posachedwa Israeli atuza kuti Irani ikupanga bomba la nyuklia. Mogwirizana ndi America akuonetsetsa kuti zimenezi zisachitike. Mpanda kuti wa Friday Ayuda anaponya mizinga mu mzinda wa Tehran. Mkulu wa nkhondo General Hossein Salami waphedwa. Otsatira wake General Muhammad Bagheri amene amagwira ngati Chief of Staff waphedwanso. General Ali Hajizade Air Force Commander amene amatsogolera opanga mabomba waphedwanso. Katswiri wa sayansi otsogolera nuclear program Feridun Abbas waphedwanso. Mascientist anzake okwana 25 aphedwanso. Lachisanu madzulo Irani inabwenzera kugwisa ntchito ballistic missile. Zithuzi zimene tikuona ku Israel maka kudera lotchedwa Rishon Lezion, nyumba zambiri zagumuka komanso anthu angapo aphedwa. Mpanda kucha wa lero Israeli imafuna kupha president komanso Ayatollah Khamenei. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyeni ino Times ndi Bagheri TV muzikamba za mbuyo. Bagheri TV zikumabwera banje. Zikumabwera fa Malawi akumamvera Bagheri TV. Akulu kuyambira kalekale Donald Trump samafuna kuti Irani ikhale ndi zida zopsa. Ndi amene akutuma Israeli kumaphulitsa mabomba. Cholinga chawo akufuna kuphwasula nuclear facility. Komabe mkulu woyang'anira nuclear pa dziko lonse Rafael Grossi wauza Israeli kuti zimene akuganiza ndi zosatheka. Irani nuclear facility anazimanga pansi pa nthaka ndipo vuta kuti bomba likafikire. Mwachitsanzo Natanz nuclear power Fordo facility anazimanga pansi pa phiri. Bushehe nuclear power inamangidwa ndi Russia imapezeka pansi pa nthaka. Isfahan nayonso ili pansi pa phiri ndipo vuta kuti bomba likafikire chifukwa anayikako air defense system. Komabe dziwani kuti nkhondo imene tikuona masiku amenewo yayamba pa zifukwa zimenezi. Israeli ikuganiza kuti Irani ikupanga bomba la nuclear, ndiyebe akuyesetsa kuti awononge ma nuclear facility. Akulu, history is the best teacher. 2003 America inatuza kuti Saddam Hussein akupanga zida za nuclear. Anamuthira nkhondo ndi kumupha. Anthu oposa 1 million anaphedwa ku Iraq. Mapeto ake America inatuza kuti zina zabodza. Saddam Hussein analibe zida za nuclear. Leronso Israeli kuphulitsa bomba kumapha anthu kuona kuti ali zida zopsa. Koma zona zake pa nkhani imeneyi Ayuda mothandizidwa ndi France anapanga nuclear weapon 1968. Iwowa ali ndi zida zopsa koma kunamizira nzawo. Kudera la Sodom amatinamiza kuti ndi factory yopanga fertilizer. Ku Dimona amatiuza kuti factory yopanga zovala. Koma zona zake ndi nuclear facilities amapangira mabomba. Mordecai Vanunu ndi technician anagwira ntchito ku Dimona zaka 8. 1986 anabwera poyera ndi kulula kunena kuti Israeli yakhale kupanga mabomba kumalo amenewa. Aziko manyamada lero a president ndinene mawu awa kwabwera TV ina yongo yankhula pa wireless. Vera na nyamada ino zikomo kwambira nyamada molalo zikomo. Akuti Bagheri Mulusi TV. Ngati mukumbukira bwino Mordecai Vanunu anamangidwa ndi polisi 18 years. Akulu Israeli imauza dziko lapansi tilibe ma nuclear weapon koma zona zake ali ndi ma nuclear warhead oposa 200. History is the best teacher. Anandika magrasi ndibe magrasi nokudzizimuka. Ndana kuchoke mafomu kwa bale, kuchoke mafomu ndi ya kusite mkali ndi lipstick. Anandipa lipstick kwa kutu kwa kwa. Nduguza
ineyo lipstick ukundika makutu afisi bamwamba bachipewa chake chimene navala ine sikoza kurubiria como kumaoneka bwinoto selimasero nitapoda pose ineyo kukawa pose mene ndikuonekera pa zuchilika pa social media amaika TV ya muluzi nkumaika kanyimbo kake ka sports kumanyuza bantu titi kanyimbo mukazi wa ino tukupezana tukufufuzana taitana zathu amayikwena kuti abwere azatithandize mene amagwiri athu amenewa